Ibimenyetso tubona uno munsi, ibyo tugenda turacamwo uko bukeye ko bwije aha iwacu muri Afurika, biratwereka neza yuko kahise kacu, na cane cane kahise kabi Afurika yaciyemo canke ibihugu vyo muri Afurika vyagiye biracamwo, vyasize igikomere gikomeye cane mu mitwe yacu cane cane. Ugasanga rero ivyo vyaratumye habaho ukwiyugarana, habaho ukutavuga, ugasanga vyarabaye nabi. Ugasanga ivyo navyo birafise ingaruka ku bihe tuba turiko turabamwo uno munsi, na cane cane mu bihe vy'ubukene abantu baba bariko baracamwo kuri uno munsi. Nico gituma ndiko ndategura ikiganiro aho nzovugamwo ku vyerekeye ingaruka za kahise zagiye ziragira, na cane cane kw'iterambere.